Rete hase county ya Nyamira nigo ritukuria rero mwarakigwa we University ya Pwani gose Pwani University barake onyari nyarakabaga kanyoro mwasali chinga kia nyarakabaga kobwa gochie ase school no murobeli nyarakabaga kanikigwa amono mwana siasa oyibo igoro mwoncherere kurwase county ya Nyamira uyo magitabuna Rogers Muturi gose Muturi Guardian uyo nyarakabaga gotenera emirobeli yo kwerenegwa kwa gochie school omoriki tofati gadi December na mange Maiga yokumurikira omugano bwa mworokiwa bwa University ya Pwani oyo okorwase nka yokonyora wa inse na boigo ise aromuko korwase kinyoro kya muruga ime ya ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirango aserieta barakionyari nigo ritukuria rero akanirwa school vesbene y'umwaka oyomo na boigo kubekwa igari no mwana siasa Rogers Muturi eryo achikogendereria na masomo aye Rero yang nabere ngakanele school fees yane ya 45,000 and one yango mbekale galime paka school Nyamira Express premium ngike school elinde ngendere na masomane beyamono abali bonse baile toko boko kwabo chosfike omwana wampu yamono ase promise yawo ngwanye ikiraneti na abande bonse ipintanya bwatora akimbu yamono Rogers Muturi tali boniga na beiro mwana ngonya kumwigunde bikorwa byaye Rogers Muturi no muntu bwate ngoro y'abantu Rogers Muturi ekera rule promise igakunyikirani boni ngonkirani irie promise tingi cheti ongeire lirube ongeire chibese ochie school chiakaniru nakiro muntu karoje Okwana maiga yowaka na chibese icho nigo omuskero Rogers Muturi oyo okoriya boigo obubunge bwa West Mugirango nigo boigo nere akwanire ayaiga ne school fees tuakanire full yo mwaka oyomo kurugabo tuchake kuligyo lasting solution na kyo mwana oyo agokora eskuru asemia kende etatu etigalete abana vale West Mugirango bacha ndigete batabwati ogokonyeka uno mwana unoyo nabange and yet West Mugirango as it is financial year alone mbabeka site 75 million abane kabira baba bwani twakanirwe school fees basome abana babataka lakini is a sad story that ntumanyeti mbana kiaba bagosomirwa na 75 million onye mwana oyo tali oyo mobo aiga boigo nigo barakionyari akwerera igoro yetaro yaye ritko ria Ramisi boika ase chiabisi cha CDF chebunge ya West Mugirango ase aomeranite amonaya iga na nigo bono abwatokire ogosaba kwaye na boigo ogosemeria ba CDF na banyarite bagoja sitoka bagante bimbailele details cyane bibande bya mama nebya tata application letter yane ID yane abana bogete mambi kuruseito noko kwa nenganda baka CDF office it was on Thursday onega na getoro ama ina na bananya alitoko beroro the whole day kurusaine paka saa 11 lunch tiare ngo aina maguru twachire te ndu yane ana butwira netego egendo gyoka banya alitoko ndikera neri rube tu isakara tubandikirete bagandei ngomba bali bagwakane ebesiyu so wanja kwinonya nekene akinga kanile besiyu kingwe ike school and tinso agoselu kurwe school chingaki echecho nigo omuske Rogers Muturi atebire nigo araje kweswana nigati eryo kwene kyabuna eira eyo yabwatogetwe korwasi abisi yo muske Steven Mogaka yoko musomya busa paraki kuna neje kwikirana lakini tigatu tuwaru kwegenene commitment lete yo go sponsor mwana oyo full for the next 3 years chirijigalite kerena akanireje never honored na inde inje bono nguchakoba gutenererio mwana oyo kubwatia mangana ya CDF ku make sure una that commitment you CDF ya begete ya beiro honored Hinko ripota Gatembe koraigase ward ya Busamaro yegotoka ime ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jeff Atigad December